dai ni Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe gun jaw nga ai. Chyum mungga daw 2 na, Timote hpang matsan Pawlu shangun dat ai laika hta e, Karai Kasang a mungga hte rai asak hkrung u, Karai Kasang a mungga hpe hkaw tsun na hkum kaya u, Karai Kasang a mungga hte anhte a matu nhtoi re ai lam dun ai re. Nu wa ni, ndai David a Psalm ngu ai Shakawn Kungdawn laika hta David, hkawhkam David wa, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam e, "Oh, the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want," nga e, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai, Karai Kasang galoi ma n kabai da ai, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai e, Karai Kasang hpung shingkang hpe shakawn shakau ai ndai Shakawn Kungdawn laika Psalm hpe gara ten da ga ta i, nga yang, Shawlu wa shi hpe hkan sat ai majaw, "O, nam hkan e, dinghku hkan e, matsan shan rai na hpawng makoi nga ai aten re, shi a prat grai yak ai aten, hkrat mi kru hte nga ra ai aten, hkrit kashu hkrit kajawng na nga ra ai aten, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shakawn shakau ai laika ga da ai, Shakawn Kungdawn laika le. Madu Karai Kasang gaw nye a nhtoi re ai, nye a sagu rai ai, ngai shingdi ai shara re, nga na ga da ai. Yak katai aten hta, hkrat mi kru re ai aten hta, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn lu ai re. Dai ni anhte Wunpawng masha ni gaw, yak katai aten hta aput apun nga taw nga ai, n kaja n gat ai yawng wa ai gaw, anhte makam masham gaw, bai myit yu hpa re, ngu le i? Makam masham ngu de re i? Na makam masham gade ja ai? Yak htum ai aten hta makam masham hpe hkan lu ai masha, masha tinang nkau kabyin hta n kaja masha gade nga timung, tinang makam masham hte maren, Karai a mungga hte maren, sat hkrum nga sa lu ai, ndai makam masham hte ring ai makam masham re. San Petru tsun ai ga, anhte makam masham hpe gaw wan de nat nna e, chyam na ra ai. Ja gaw wan gade nat timung, shaloi yawng mat ai n nga ga law, nat magang, saw magang rai ai ja gaw, anhte makam masham ndai hku re ra ai. Gade yak hkrat ai masa lam hta rai timung, tinang makam masham hpe n kabai da ai, Karai a mungga hpe shingdu n tawn da ai sha, Karai a mungga hte maren mai ja ai, mai asak hkrung nga sai, ndai gaw jet ai makam masham e, Karai a kashu kasha machying re ai. Nu wa ni, dai na kabu gara shiga de mung, Madu Yesu tsun da nga ai, Madu Yesu tsun da nga ai. Nanhte ni da, nanhte ni da, nanhte a makam masham, ja nga na matu, ging nga na matu, akyu hpyi nga mu. Kasa ni gaw Madu Yesu tsun ai, Madu e, anhte a makam masham hpe shajet ya rit, anhte a makam masham hpe shangang ya rit nga i? Madu Yesu tsun ai, nanhte a makam masham chyinghkrang chyum ram sa byin nga yang, ndai maihpang hpung hpe, o, panglai kaw e sa tu nga tsun yang, madat na ra ai. Anhte a makam masham, anhte makam masham myit dai hku, mang ai hku, makam masham a gade ram hpung hku rawng ai hpe tsun dan ai re. Dai ni anhte a makam masham gara hku rai nga ai kun, Karai Kasang hpe kam ai kun, Karai Kasang a mungga hpe mung kam ai kun, anhte bai gani yu ra sai. Kalang ram gaw anhte ni le, Karai Kasang ngu hpe n mu lu ai, n hkra lu ai, ya, masing e sat sai hkam lu na ra ma lai e, lai mi tsan ai zawn re ai majaw, kalang ram gaw anhte dan de ya ngu ai, gaw rai n naw nga myit rawng ai hpung sha ni rai nga ai law. Ya dai ni, Karai Kasang gaw anhte yawng a man e, ngai re law, nga na e, tsun dan ai, madun dan ai gaw n galaw na re, anhte Karai Kasang hpe shinggyim masha a pyi, tinang Karai Kasang hpe mu yang gaw, si mat na re ya law. Si mat na re ya law. Mawshe kalang mi hpyi ai, wa san ai, nang hpe nat mi mai mu lu yang gaw, nang nye hpung sha mu yang, nang si mat na ra ai. Dai majaw Mawshe Karai Kasang, dai Karai Kasang sa wa ai lam mu, hte maren shi a myit ma hpe ma kau re i? Anhte shinggyim masha myit de n mai lu nga ai. Dai ni, Karai Kasang nga ai lam hpe anhte ni grai tsan ai de n yu ra ai law. Dai ni anhte a makau kabyin da rai nga ai. 80 ning ram asak lu ai wa, shi gaw ndai ya na dap bung ni, video ni, poi teng lu hkam nna, Samra Hpyi gaw asak 77 ning ram rai rai na, jau sha nan dai aten hta e, Madu Yesu a wun ma hkang manga lu ai. Tang bai hprige hkang lahkawng, lagaw kaw ma hprige hkang lahkawng, garep kaw ma de ni de dum ai hkang lahkawng, shaning 50 ram, shi a lagaw lata hkawng de garep kaw na sai lu pru ai, sai lu pru tawn ai. Si si mung n lu ai, sharawun ni mung n lu si ai, sharawun ni mung n lu si ai. Dai majaw shi gaw sai lu ngam ai, shi a tap e sumpan de hkayawp da ai. Sumpan e mung sai a majaw, grai mat hkying mat mat rai nna, sumpan ya sha ya sha galai ra. Rai timung, mauhpa gaw ndai sai gaw, galoi ma manam shada manga dan dum, hpa rai, nampan sama, hkrai manam pyaw nampan sama, galoi mung nga ai, mu ai, lu ai, sama, shi a nkau sha. Shaning 50 ning tup, machyi makaw e galun ai e hkre, ndai dang hpe, Samra e Petru gaw, anhte shinggyim masha ni myit galai na matu, Madu Yesu hte rau wudang hpai nna e, hkam sarang nna e shi tawt lai wa ai. Aput agun n nga ai ya. Anhte gaw jinghkawng sha kawa timung, yawng yawng hpe matsa rai nga ai. Elisabet lagaw de sawt la yang gaw, yawng yawng hpe matsa de, madu hta hta dale da, madu dawp re nga woi shi mi hmu na ram, atsawm lu na dawt la gaw nga, anhte masha e akyang hpe tsun lu ai. Pyi, pyi yu, pyi yu, Samra pyi yu. Shi machyi ai mi sa kau ai ten na, machyi yang, kut wa yang, shi a myi man na, dai ni hkam sharang ai, hkam sharang ai, wudang hpai de na, nu wa ni, anhte a bat ma de hku re, anhte shinggyim masha gaw nambat langai dum ra ai gaw, si ai amyu re, nambat lahkawng gaw mara lu ai amyu re, dai majaw ni gaw wudang hpai ai, wudang hpai ai, si ai amyu re ai, mara lu ai amyu re ai, dai majaw wudang hpai ai, wudang hpai, wudang hpai ai gaw, tinang mara hpe kashin ra ai. Masha ni a mara hpe dang hkam ya ai, dai ni wa jang ni na san pra ai, dai pyi yu ngu ai dai re, na shi a mara matu dang hkam ai ni hta, na a mara matu, nye a mara matu shi dang hkam ya ai, gade ning 50 ning, shani shana, dai Madu Yesu Hkristu a wun ma hta e, hpri dat hpri dat dai zawn ai, hkam sha ai 50 ning. Dai ni, ya du ga, Samra e pyi wa moi ma, n si n yat shi ai yang, Itali mung dan gaw shi nga ai sha gaw, shi a myit gaw yup taw nga ai zawn, ndai shi a, ndai hkam mu ni a hpraw sha na yup taw nga ai, leng taw nga ai. Dai gaw Karai Kasang nga ai hpe madun ai ga rai sai le. Karai Kasang nga ai hpe madun ai ga rai sai le. Karai Kasang anhte hpe gade ram tsawra ai, anhte hte rau nga nga ai lam, shi a hpung shi nang e, wa jau pyi yu a ma ni, ngai nga ai lu, ngai nga ai lu, ngai nanhte hpe yu mada nga ai lu, ngai nanhte hpe asak hkrung ai Karai Kasang re ai lu, anhte hpe tsun dan nga ai, hpa baw n kam sha wa nga ai ta? Nu wa ni, Madu Yesu Hkristu a labau, AD 1 kaw na e Madu Yesu Hkristu, the year of the Lord ngu rai nga ai AD ngu ai gaw e, anhte shi, Karai Kasang a dai shaning ngu ai, dai AD ngu ai, AD ngu ai Madu Yesu Hkristu, n shi e, shawng na, shaning gaw BC, before Christ ngu rai nga ai BC ngu ai gaw. Madu Yesu Hkristu hpe n shangai ten hta, byin ai lam wa ai mabyin ni, myit kabaw ai hkawhkam ni grai nga lai wa ma ai re. Ya, wa jang ni, tsang kaji lai laga shi, Hammurabi nga ni, na ga gaw, lama ni ma ni, mi yan myit law hpau e, tu yan myit law hpau ya mai, mi yan let gaw hpya e, tu yan let gaw hpya ya mai nga Hammurabi na tara ni le e. Madu Yesu Hkristu nbaw shi le, 1500 ram tau hkraw na ga dai. Ya ni anhte mungdaw mungdan de, anhte hpung hpung da ni, nawku daw yawng ai, Gautama e, shi mung dai hku re e. Madu Yesu Hkristu a shawng e, AD nga sa ai ram ga, India mungdan ni, Paw mungdan hta e, Paw pru wa ai rai, shi a ga ni, shi a sumla ni, ya du hkra naw nga ai. Anhte Egypt kadai du ga kun, Pyramid mu ga e, ning seng seng na rai e. Dai gaw Madu Yesu Hkristu gaw Paw shi le BC 1000 na re, tinang nga ai wa re, Mawshe gaw hkra galaw da ai ni rai dai ni. Dai majaw, dai ni, Chyoi pra ai Madu Yesu Hkristu shangai wa ai, du ga dai du ga ngu chye ai rai. Madu Yesu shangai wa ai shi a, si hkam lai wa ai ka rai gaw, bai hkrung rawt wa ai yubak ni, ya du hkra nga yaw, ya du hkra nga yaw, Madu Yesu tsun ra, pawng-byin mawng hku naw hta tamai, tamai hte pawng-byin tsun ra, madu hku, pawng-byin ngu hkai ai mau ngwi ne. History ngu labau labau, kaja wa byin lai wa labau, kaja wa nga lai wa labau. Ya dai ni wa jawng ni hti ai, Jajung mungga. Jajung mungga, ndai Kare mungga. Dai ni wa jawng ni Kare mungga nhtoi galaw da ai. Ndai Kare mungga, Jajung mungga, ndai ni yawng gaw, Karai Madu Yesu Hkristu hkum nan tsun da ai ga ni, galaw lai ma wa ai ga ni, Madu Yesu Hkristu sharin da ai ga ni hpe, shi de rau, si ai du hkra rau nga lai wa ai kasa ni, shani shana sha ai, yu ai, hkawm ai rau nga ai kasa ni hkum nan, nye myit tet te ka da ai, hpa htwi nna ka da ai, da nga na nga, dai hku rai da, dai hku rai sha mai nga ai, da nna ka da ai. Dai majaw, tama chyang tsa law, tamai hkawk da hkai lawng de, yung jeyang ai sa, mashi hku da ya, hpang pyaw yang, Jajung mungga hpe, Madu Yesu hte rau nga lai wa, shi a kasa ni hkum nan hka da ai chyum ai ga re ai majaw re. Dai rai yang, anhte shut nna e, ndai hpring na ai, ngu nna kam shut shara hpa nga ai, da. Re ai mungga, re ai mungga, asak rawng ai re ai mungga re. Dai majaw, ndai Yesu si mat ai hpang e, ni wa ja tsun ai hpa e, labau ga shara ni, laika ga shara ni, kasa ni ga na chyum laika ni gaw, grai dabyet sa re ai e. Ya dai ni anhte Catholic ni lang ai chyum laika gaw 33. Shawng na gaw 33 ya na, dabyet sa, dabyet sa, dabyet sa. Nang yawng hpe, sangra je lung hte, nawku hpung gaw chyum laika nang yawng hpe mahkawng nga she, kaja wa gaw chyum laika madung re ai, kaning re ai chyum laika gaw asak rawng ai, Chyoi pra Wenyi jahtoi yang na ai ga ai chyum laika rai nna, yawng hpe lata lahkyen nga ai. Dai ni gaw na, anhte makam masham, anhte hpung masha ni hkan sa ra ai, hti ra ai chyum laika gaw, Madu Yesu Hkristu a mungga majing, Chyoi pra Wenyi jahtoi na ga ai majing gaw, ndai chyum laika rai sai, ngu nna e, nawku hpung ndai chyum laika hpe sharin nna, lata nna, anhte ndai jaw da ai re. Dai majaw chyum laika ngu ai mungga re hpa shut sha nna e, Yesu tsun ai mungga yawng gaw, anhte a matu kaja wa mai kaja na matu, anhte hpe lam madun na matu, anhte hpe n-gun jaw na matu, ka da ai, tsun da ai majaw, chyum laika chyeju, aw, Karai Kasang ngai hpe tsawra ai, ngai hpe lam dun ai, ngai hpe sharai ya na matu, galoi madung ra ai. Dai majaw chyum laika hpe lati hku na byan da ai, chyum laika hpe mahkawng da ai, kahkyin da ai, sangra je ngu hpaw tsun ai, When we pray, that we speak to God. Anhte akyu hpyi yang Karai Kasang hpe anhte ga shaga ai, da. When we read the Bible, God speaks to us. Rai timung, chyum laika hti hte gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe ga shaga ai, da. Dai majaw chyum laika hti let sim nga na, madat de dai rai nna, Karai Kasang hpe ga shaga nga ai nga i. Chyum laika hti mat ai wa mung hpaw tsun ai, ndai gaw Karai Kasang a mungga rai nga ai, nga ni? Kabu gara shiga hti yang na, ndai yawng raw tsap nna e, hkam na e, ndai gaw Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga rai nga yang, kaja mung anhte Karai Kasang mungga hte maren sak hkrung nga sa re ai. Dai ni, hkum rai rawt ai, ngun nga na lam mung n nga ai, masha hte ga li ga law galaw na lam mung n nga ai, masha rai masum gaw sha na mung n nga na re. Dai majaw Karai mungga ngu hpe Malaysia hkum madat shalai kau ga ngu le, dai majaw Karai Kasang hte ja chyum mungga gaw, dai hku ndai maren sat hkrum nga sai ga, Karai Kasang a mungga ni hpe ma, ndai hte maren sat hkrum nga sai yang gaw, anhte a prat ma, mayam mahka lam ni yawng hpe tawt lai lu na re i? Tinang gaw si ai amyu, mara lu ai amyu, wudang hpai rai ngu hpe dum na e? Anhte a